رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Всё. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى، فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Суратул АӀла, АӀла цӀе йолу сурат. АӀла боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла Иншаллах, иза вайна хьан тӀедогӀур ду вайна. И сурата, цуьнан тафсир тӀекхочур ду вай, иншаллах. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, витр ламаз тӀехь доьшуш хилла. Витр вай кхаа ракаӀат дина меттиг бу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏилмана иштта аьлла цунах. Дуьххьара ракаӀатехь саббихьисма раббикал аӀла доьшу ахь, шолгӀа тӀехь ГӀошия доьшу ахь, кхозлагӀа ракаӀатехь Къул олу цунах, Ихлас доьшу ахь. Иштта деана долу дукха меттехь. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «Саббихьисма раббикал аӀла». Ахьа хаставе хьайн Дела сийлахь лекха волу, массо а вочунах цӀанвеш, кхача мел боцуш долу хӀума. Вочу мел долу сифатех, мел долчунах цӀанвелахьа хьайн Дела, муха ву хьан Дела? Ал-АӀла волу, сийлахь лекха волу, сийлахь веза волу. «Аллази халакъа фасавва». И ву-кх иза, оцу латта тӀехь мел долу хӀума, оцу дуьнен тӀехь, оцу дуьненахь стигалахь, цу юкъахь мел долу хӀума кхоьллинарг ву иза, фасавва. И кхоллара нисдина волу. Массо а халкъана шен догӀург дӀаделла волу. Массо а халкъа ша кхуллучу хенахь исбаьхьа хаза амат долуш кхоьллина верг. «Валлази къаддара фахада». Массо а, шен халкъан массо а хӀуманна барам белларг. Бохуш болу шен барама белларг ву-кх иза. Фахада, нийса некъ тӀе а нисбина, дуьненахь хьуна оьшург, эхартахь хьуна оьшург, хьуна дуьненахь долу маслахьатан, эхартахь долу маслахьатан хьуна хир дерг билгалдинарг ву-кх хьан Дела, сийлахь лекха волу. «Валлази ахраджал марӀа». И ву хьуна и АллахӀа соьнал хьалаьлийтина волу, орамачу хьадалийтина волу, шун хьайбанашна дежийла хьалаьлийтина волу. Шуна оьшуш делахь, орамат делахь, кхидерг делахь, хьаладалийтина верг ву-кх иза. Цул тӀаьхьа, فجعله غثاء أحوى. Цул тӀаьхьа хьалаяьлла йолу и соьнал, хьаладаьлла долу орамаш дарий, хӀун хуьлу царах? فجعله غثاء أحوى. Цул тӀаьхьа цо царах до екъа йолийта и буц. Цул тӀаьхьа цунах нехаш хуьлийта, Ӏаржло дӀахӀитта еш верг ву-кх иза. Буц хьалайолу, хьалайолчу хаза сийна хьалайолий. Цул тӀаьхьа мажло иза. Цул тӀаьхьа мархал йоьдий, екъаелла йолало иза. Екъаелла йолчул тӀаьхьа цунах хӀун хуьлу? Ӏаржъелла йолало иза. Мажъеллачул Ӏаржъелла йолало иза. Цул тӀаьхьа охьайожу иза. Охьайоьжучул тӀаьхьа хьайбанаш, адамашна когаш хьоьшуш-хьоьшуш, хӀума цу Ӏаржа а лой, чан хуьлийла хьайолий тӀаьхьа. Иштта ду вай дахар а. Стаг дуьнен чу волу жима волу иза, жима хуьлу иза. Цул тӀаьхьа кхиа волу иза. Могуш тӀаккха кхуьу иза. Цул тӀаьхьа хенан метта гӀутту иза. Цул тӀаьхьа къанвала волу иза. Тишвала волу иза. Цамгарш йолало цунна. ТӀаккха эрчавала волу иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа маца а ваьлла, шен хан яьккхинчул дуьнен чу дӀаволий. Иштта ду дуьнен чохь долу дахар. Цхьа а хӀума дац, оцу дуьнен чохь шен цхьа метта дӀахӀуттуш бен, хенан метта дӀахӀуттуш бен, цул тӀаьхьа охьанехь догӀуш бен. Цундела оцу дуьненах Ӏехавала мегар ца хилар гойту. Хьажа, орамчуьнга дӀахьовсийша бохург ду цуьнан иза. ХӀун хуьлу царна? Дитинаш хӀун хуьлу? Синтем хьаладолу, чӀагӀло, хазло, дӀахӀутту, цул тӀаьхьа юханехь чу дитина. И массо а адамна тӀедада дезаш ду иза. Цундела хьекъал долу стага Дала бохург а дина, шен дахар чохь Ӏеха ца ло иза, шен могушаллех ца Ӏехало иза, шен таронех ца Ӏехало иза, шен хазаллех ца Ӏехало иза. Цунна хаьа, ша дерг дӀадер ду, цхьа хен бен дац иза. ДӀайолур йолу, дӀа ца йолуш хӀун ю, вай Ӏамалш ю. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Даьхни, доьзалш, дуьненан хазалш ю. ДӀайолу иза цхьа хен чохь. والباقيات الصالحات. Дуьсур дерш дика Ӏамалш ю. Цундела бусалба стаг Ӏехавала мегар дац. Шен эхартан кечам бан беза хьалха. يا ليتني قدمت لحياتي аьлла цхьа дай догӀур ду. Ох, сайн эхартахь долчун кечам бина хила беларх ша, Ӏамал йина хиларх ша дуьнен чохь аьлла. АллахӀа ма де бохург Ӏад дуьтуш, Дала де бохург дан а деш, цо ваийтина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат тӀехь лаьтташ хила веларх ша аьлла. И накъост лаьцна хила веларх ша, цуьнан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى. Оха хьоьга доьшуьйтур ду хьуна Къуръан, хьуна диц ца лур дац хьуна. Оха доьшуьйтур ду бохург Ӏеламнаха аьлла, سنلهمك. Хьан даг чу оха чудуьллур ду хьуна и Къуръан боху. فلا تنسى, хьуна дицлур дац хьуна, гӀайгӀанехь ма хила. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе Къуръан доьссинчу хенахь, дуссучу хенахь тӀаьхьа доьшуш хилла боху цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жабраил малик шена Къуръан ма-Ӏамийнехь, шена дицдалла кху жуьгӀа цунна тӀехь сих-сиха тӀаьхьа доьшу. Дала Къиямат сурат чохь олу иза. Сиха ма ло, إن علينا بيانه, جمعه وقرآنه. И Къуръан хьан даг чохь сацадар, тхуна тӀехь ду, хьоьга дешар, тхуна тӀехь ду, ахь цунна са ма гатде аьлла. Аят кху чохь, оха аят чохь бо, سنقرئك فلا تنسى, оха хьуна чудуьллур ду, оха хьоьга доьшур ду, гӀайгӀанехь ма хила. فلا تنسى, хьуна дицлур дац хьуна, إلا ما شاء الله. АллахӀана хьуна дицдалийта лиънарг веза шен хьикматца. Цхьаццал аяташ дицдалийтина ду, хьукам дӀадаьккхина ду. Цхьаццал аяташ Къуръан чохь хила а хила, доьшуш дац уьш. Доьшуш а дац, я хьукам а дац церан. Цхьаццал аяташ Къуръан чохь доьшуш ду уьш, амма хьукам дӀадайина ду церан. Цхьаццал аяташ Къуръан чохь дац уьш, амма хьукам дисина ду. Иштта дисина кхана тӀаьхьа дуьйцур ду иза, иншааллахӀ. Аятул мансуха олу цунах. Кхузахь боху цо. Хьуна дицдалийтар дац хьуна, дицдалийта дезаш дерг бен иза, АллахӀана шен лууш дерг бен иза. إنه يعلم الجهر وما يخفى. И АллахӀ ву хьуна хууш гуш дерг, къайлаха дерг, гучудаьккхина дерг, къайладаьхна дерг, ша дерг хууш ву хьуна. Цундела ша дерг хезаш ву хьуна, массо а хӀума хууш ву хьуна. Цундела чухлу, тӀехула цхьаъ хила еза вай. Вай хӀуъа дийцахь, дуьнен чохь, цхьана заман чохь вай иза, и балха лелабахь а, нах Ӏехабеш, АллахӀ вайга Ӏехалур вац. يوم ينفع الصادقين صدقهم. И де ду иза, даг цӀена хилла берш, бакълуьйш берш, царна пайда бахьар болу де ду и къематде. Дуьнен чохь бакълийнехь, эхартахь бакълуьйр ву хьан. Дуьнен чохь мотт массо а хенахь бакълуьйш хилахь, пайхамар ма аьлла шен хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا». Къонахчо бакълуьйчуьра соцур ма вац иза, леха а лоьхуш, ларлуш бакъдерг лара а деш, Аллахьан гергахь бакълуьйш верг дӀавоьдуш бен. «ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا». И харц луьйчуьра стаг соцур ма вац, леха а лоьхуш и харцо. Леха а лоьхуш муха? Цхьаъ хьо и харцо йийца хьашт доцучу меттехь нах белабархьама. Анекдоташ дуьйцу эр ду вай, кхидерг дуьйцу. Я воьдучу вогӀу эцпа и дина ас, важа дина, элар ша, валар ша аьлла доцуш, нах белабархьама дуьйцу. «فويل للذي يكذب ليضحك القوم», аьлла. Я тхьа ма дакъазло ю-кх. Харцдерг дуьйцуш верг аьлла, пайхамар саллаллаху, нах белабархьама. Аллахь дакъазло ю бахахь, мел йоккха дакъазло ю. Цундела иштта харц луьйр ма вац стаг, Аллахьан гергахь дӀавоьдуш бен иза, каззаб аьлла, харц луьйш верг аьлла. Цундела дуьнен чохь дуьйна дог цӀана дӀахьовсадан деза. ХӀара цӀандинчул тӀаьхьа кхидӀа дика хила дац. Цхьа Ӏелам стаг кхузахь хилла волу. Цунна уггар дукха дезаш долу доӀа. Ша цунна йисте таьӀна, цунна мутаӀеллим ву баха, ша цунна йисте таьӀна, уггар доӀан жоп луш ду-кх Ӏарафат де. Ша цунна йисте таьӀна, цу доӀа дечух ладуьйгӀира ша, хӀун доӀа ду цо. Шен цо дуккха деш доӀа хӀун карийрий: «اللهم أصلح فساد قلبي». Сан даг бехделла долу дог дац, и нийса цӀандехьа бохуш доӀа ду баха цо. Воккха Ӏелам стаг ву иза. Иштта доӀа деш карийра шена аьлла. Цундела, «ألا في الجسد مضغة», аьлла пайхамара, само елаш даг чохь цхьа жижиг, кусок ю шуна. «إذا صلحت صلح سائر الجسد». Иза хьан цӀанлой, и талой, дин дехдала хьуна. «إذا فسدت فسد سائر الجسد». И бехлахь, дин дех бехла хьуна. «ألا وهي القلب», само елаш дог ду шуна. Къинош хьаштдарца бехло иза, тобадарца, Аллахье верзарца цӀанло иза. Лекха волчу Аллахьа вай дегнаш чуьра мекхалла, боьхалла дӀайоккхийла. «إنه يعلم الجهر وما يخفى». Аллахь вайна хууш дерг, гучудаьккхинарг, къайладаьккхинарг ша дика хууш ву иза. «ونيسرك لليسرى». Оха аттадерг хьуна аттадийр ду хьуна. И бохург ду. Оха хьуна, Аллахь шен сийлалла, возалла гойтуш, оха хьуна шарӀ дуй леладан аттадийр ду хьуна. Оха хьуна дика Ӏамал яр. Дика Ӏамал еш дош ала, дика Ӏамал еш Ӏамал ян, оха аттадийр ду хьуна, оха аьтто бийр бу хьуна. Ялсамани чу боьду некъ а аттабийр бу хьуна боху маьӀна, ша долу маьӀнаш Ӏеламнаха даьхна ду кхузахь. Хьайн Ӏибадаташ къахьега Аллахь Ӏазза ва Джалла, Ӏибадат дан аттадийр ду хьуна, шарӀ а аттадийр ду хьуна, Ӏибадат дечу хенахь олуш долу дош а, еш йолу Ӏамал шайга аттадийр ду хьуна. Дуьненахь, эхартахь хьо декъала хуьлуш болу некъ буй, аттабийр бу хьуна, аттабина бу хьуна, аттабийр бу хьуна, боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فذكر إن نفعت الذكرى». Хьехам белахь, хьехам бича пайда хуьлуш балахь. Иза тӀедех дарсехь доьшур ду вай. Сихлуш ца хилла, асхьабаш Ӏилма Ӏамадан а ца хилла. Оха пхи аят хьаэцчу хенахь, пайхамарга дийцина-кх асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхо тӀех ца довлар, уьш дагахь Ӏамийна бен, цара царна Ӏамал йиний бен, царах кхеттий бен аьлла. «فتعلمنا العلم والعمل», оха Ӏилма, Ӏамал цхьатера Ӏамийра. Цундела вай хӀинца оха тӀекхаьчча Ӏамош, нас тӀе хьадогӀуш ду вай. Вай чӀогӀа сатуьйсу и сурат вай Ӏамийна хилар. Вай дийнахь дукха Ӏамош дац, вай кӀирнах пхи-ялх дарс хуьлу вай. Вай сов а ца довлу, дукхахьолахь 10 аятал сов а ца довлу вай. Хала дац уьш Ӏамадан. Кхунах кхета хьовсуш ду вай, лекха волчу Аллахь тавфикъ лойла. Иштта вай дахар дӀадоьдий, пхи аятах кхета хьовсуш, кхунца Ӏамал ян хьовсуш. Цхьана ман хуьлу тӀаккха ши шо, кхо шо, диъ шо, чекхдаьккхинчул тӀаьхьа. Дуккха Ӏилма вовшахкхетар ду хьоьгахь, беркат вовшахкхетар ду хьоьгахь. والله تعالى أعلم وأحكم. Ман цхьа жима хаттаршна жоьпаш лур ду вай. YouTube чохь сравнять ца деш ма ю. Цхьа видео яц, и Лайла доьшург видео YouTube чохь елчух тера дац, цу связь дика йоцу дела. Да, и цхьа видео яц. И цхьа цу чохь нисъелла, цхьа агӀо дан деза цунна. Алла реза массарна хуьлда. Ас Ӏелам стаге цӀе ца яккхара, но Ибн Баз ву иза. Ибн Баз ву Ӏелам стаг. Дала къинхетам бойла цунах. Ас ламаз дуьтуш верг керстам ца хуьлу. Ас хьалха дарсехь, хьалха цхьа хьехам бара-кх вай. Ас цхьацца болу Ӏеламнаха и керста хуьлу аьллера, цунах цхьацца берг нийса хӀунда ца кхеттам цхьа, кхо имаман гергахь ламаз дуьтуш деш верг цхьа керста вац боху иза. Кхаа имаман, делахь имам Ахьмада керста лору. Делахь имам Ахьмадан мазхабехь къовсам бу цигахь. Цхьа ламаз дича хуьлийла, и дукхахйолу ламаз дича хуьлийла иза, муха ду аьлла церан шен мазхабехь къовсам бу церан. Муха делахь цхьацца болу Ӏеламнаха аьлла-кх иза. Цара асхьабаша тӀетовжа ду, пайхамар хьадис дуй, цунах волу кхетам бу иза. «العهد بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر». Вайна а, керстанашна юкъахь йолу башхало аьлла, ду-кх вай. Иза ламаз ду, иза дитинчо керстаналла дина аьлла. Цхьацца болу Ӏеламнаха нийса иштта буквально ца кхетта цунах, цхьацца берш нийса кхетта цунах. Ӏеламнаха иштта кхетамаш хилла, керста волий ца волий аьлла. ТӀаккха асхьабашка деана, иттех сов асхьабаш бахка бо иза, имам Ахьмад са кхечара, царна тхуна ламаз деш верг бусалба ца хетара аьлла. Муха делахь а, асхьабашка даьхкина долу акъвалаш мухьаррара дац олу иштта, кегина дац, тӀехь аьлларг ду, муха ду, мазхаб дай бац цаьргара аьлларг санна олий. Муха делахь цара Къуръанан тӀетевжина, хьадисан тӀетевжина аьлла ду цара. Ӏеламнаха къовсам болуш ду-кх иза. Стаг ламаз тӀехь дац цо бахахь, иза керста дуй, цхьа тӀехь цхьа а шеко яц. Амма ламаз тӀехь ду, дан дезаш а ду боху, кӀадо еш, мало еш, деш, ца деш ву-кх и керста хуьлий, ца хуьлий аьлча. Я полностью ца деш верг ву и керста, имам Ахьмадан мазхабехь кхоъ къовл ду цигахь. Цара хӀун боху, цхьацца болчара хӀун боху, вообще ца деш верг ву иза. Дан деза боху цо, но деш вац и. Иза ву аьлла цхьацца болчара. Цхьацца болчара цхьаъ дитинехь хуьлу аьлла ду цигахь. Цхьацца хаа хууш, цхьацца болчара дукхах дерг дуьтуш валахь. Дукхах хан дуьтуш вала аьлла. Муха делахь а, Ӏеламнех къовсам болуш хаттар ду-кх иза, керста хуьлу, но кхаа имамо ца хуьлу боху иза. Имам Абу Хьанифас, Маликс, Ахьмадс, ШафиӀис ца хуьлу боху цаьрца. Но муха делахь а, ламаз ца динарг вуй, вуьш а ма ву цара массара, виъ и мазхабехь. Цунна хан ло, ламаз дан хьажал, и ламаз дан деза ву билгал дой. Ламаз дан хан тӀекхочуш, и хан тӀекхаьчча, цо ламаз далла хан юьсу цунна, тӀаккха и деш ваций, корта дӀабоккхуш бу цунна. Кхаа имамо хьаддан вуьш ву боху иза, шен догӀуш долу шарӀо хӀоттийна долу наказание ю, хьаддан вуьш ву иза. Ну, бусалба хуьлий боху. Каба ца дича, цӀанлуш волуш, хьаддича цӀанло-кх, стаг тӀулгаш тоьхча, кхидерг хилча иштта. А имам Ахьмадса хьаддан вуьш вац иза, керста волу дела вуьш ву боху. Ну, корта дӀа ма боккхуш бу цунна деш дацахь. Мел дукха хӀума дуй дуй, ламаз дитар. فويل للمصلين. Ма декъазло ю-кх ламаз деш болчарна, муха деш болчарна. الذين هم عن صلاتهم ساهون. Ламаз шен хенахь ца деш берг, уьш бицлуш, дӀатоьттуш беш берш буй, чот тӀехь деш берш. Цхьаболчара Ӏуьйранна балхахь ву со, цӀа вахана, масийтта ламаз цхьаьна деш, доькъуш дийр дара бу. Цуьнан гӀуллакх дац шуна. Хаа хууш ламаз дуьтуш ву хьо. Дуккхий, даккхий, керста ву аьлла а бу цхьацца Ӏеламнах. Керста ву аьлла, а мазхаб хьа ца эца, хьа дуккха ду массара боху иза. Дуккха ду. Базарахь ламаз деш болу зудий, цӀа вахча суьйранна дийр ду бохуш. И даккхий хӀуманаш ду шуна аша лелош дерш. Даккха даже бусалба вуй, ваций бохуш Ӏеламнех кхуьуш хӀуманаш ду шуна уьш. Бусалба валахь а дуккха ду шуна иза, мегар дац иза. ХӀун ду вай динехь, вай динах, вай дин гойтуш дерг ламаз ма ду. Хьан ламаз ду гуш, вайна царна юкъахь башхало, керстанашна юкъахь ламаз ду боху пайхамар. فمن ترك فقد كفر. Цо керстаналла дина. Вай прямой дош хьаэца аша Ӏеламнах ма бу, буквально кхетташ ма бу Ӏеламнах. Аьтту я мегар ма дац ламаз тӀехь. Лекхалчу Аллах тавфикъ лойла массарна. Алла Ӏалашдойла. А? Дуй? Къуръан деш ваьлча хӀун ала деза, хӀума иштта ала деза аьлла деана ма дац, доӀа дан йиш ю хьан. Аса деш долу Къуръан аьлла, юкъа дагадоуьйтуш, хьан беллачарна доӀа деш, царна къинош гечдар доьхуш, ялсамане йоьхуш. И дика Ӏамал ю, и дагалоцуш доӀа дан йиш ма ю хьан. Иштта доӀа дан йиш ю хьан, амма хӀара ду аьлла дан деза аьлла доӀа дац. Духьа ламаз дан ниет ду аьлча, духьа суннат ламаз дан ниет ду аьлча, даг чохь хилча кхачаме ду кхунна. Даг чохь хилча тоьуш ду, ду. Маттаца ала мегий аьлча, маттаца ала мегар ду, галдаьлла ма дац. Ну, дика дерг даг чохь алар ду. Суна гӀенаш го гӀо баха, хьайна хьуна гӀо гӀан гича ахь хӀун дан дезаш ду? Пайхамар хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا رأى أحدكم رؤيا», гӀо гӀан шен гинчу хенахь, хӀун ала дезаш ду цо? Сама а ваьлла, аьтту ара туьйдуш ду, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» олахь, хьайн агӀо бу иза хийца аьлла цо, дӀавуьжучу хенахь. «فليتحول عن جنبه», шен агӀо хийца аьлла цо. Юха Ӏуьйра самаяьллачу хенахь цхьаьнгге дийца мегар дац. «ولا يحدث بها أحد، فإنها لن تضره». Иза цхьаьнгге дийца ма дийца, цо зе дийр дац цунна. ДӀаюьжучу хенахь أذكار النوم деша деза. Вай и ца деш, вай ца доьшуш, вай дӀадуьжучу хенахь хьан телефонаш чохь бала бегга боцург массо а хӀуманиг хьоьжуш. ХӀара дог беха а дой, хьо дӀавижча, хьуна хӀун гур ду дера? ХӀара пхьегӀа яра. Ахь кху чу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун деш хилла? «إذا أوى إلى فراشه». Шен дӀавижчу хенахь хӀун дора цо? «جمع بين الكف», ши куьг хьа а гулдой цо. И иштта лаца мегар ду. «فقرأ فيهما قل», Фалакъ, Нас а доьший, мохо тухий, дин юьхь тӀе дӀа а олура, «فبدأ فيمسح، فبدأ برأسه», юьхь тӀе дуьйна, юьхь тӀе хьокху, дегӀа тӀе, массо а метте хьокху, кхин когаш тӀе хьокхура цо. Юха шолгӀа Къул, Фалакъ, Нас деший, фуф аьлча мохо ту дин дегӀа тӀе хьакха. Аятул Курси деша ца хиллалца, хьуна цхьа хӀума хир дац хьуна, аьлла, Аятул Курси доьшахь. Иштта, кхин ду пайхамар деанарг, иштта, буьйса дӀавоьдуш деш азкарш дац вай, дуьйцур ду, иштта дерг, иштта деш хьо дӀавижий, хьо дӀавижий, тӀаккха гур дац хьуна гӀо гӀенаш. Телефон чу хьежа, йижа эшарш, мас эшарш, хьажа мегаш дерг, ца мега, хьарам къаста ца хьежа, хьежа. Хьо яхана дӀайижча гур ду дера хьуна, гӀо гӀан гур ду, шадерг гур ду. Алла лардойла. Суннат тӀехь дерг вай леладой, мел чӀогӀа ирсе дахар хир ду хаьий шуна вай. Ӏуьйра ламаз тафсир деш, юха ахь тхоьга дарс, иӀраб дойтуш, дарс дӀадоладайтан вайга бо. Хан зама ю цу хӀуманна, дӀа жимма цӀа дешарш цара хила волуш ву, дешарш дӀачекхдаьхна, болх дӀабийр бу вай, иншааллахӀ. МутаӀеллимаш тӀехь болх бан ниет ду вай. ТӀе харцо кхоьллина хилча хӀун дан деза? Деле верза веза-кх дуьххьара. АллахӀ Ӏазза ва Жалла хьо АллахӀе верзий. Хьуна тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа, хьуна цхьа хӀума тӀелатар дац кхунна. Иштта АллахӀ кара дӀалой ахь хӀума дуй. АллахӀ кара. Хьан бехк ца хилар билгалдан а мегар ду, ла билгалдича кхеча бац. АллахӀ кара, АллахӀ кара дӀало. ДоӀа де цуьнга. Иштта, хьайн бала бел бен. Якъуб сан: «إنما أشكو بثي وحزني إلى الله». Сайн гӀайгӀа, бала, ша берг Деле бел бо-кх ас. «وأعلم من الله ما لا تعلمون». Суна хаьа Делера шуна ца хуург, аьлла-кх цо. Шен Юсуф вайна, цул тӀаьхьа, цул жимах верг а кхийца, шолгӀаниг вайна, ши холчу гӀоьттина гӀайгӀа бахьана волчу хенахь. Деле Ӏа бала дӀалой, ма чӀогӀа хезаш верг ву хаьий хьуна, ма гуш верг ву хаьий хьуна, ма тӀегӀуттуш верг ву хаьий хьуна иза. И хьуна тӀегӀоьттинчул тӀаьхьа цхьа дас вахтахь вац хьуна, цхьа дас цӀе кхуллур яц хьуна. Цунна кара дӀало. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Делах кхоьруш верг вуй, цо цунна вала меттиг лур бу хьуна. Хьуна хӀуманаш дуьйцуш берг, хьуна цӀе кхоьллинарг цо жоп лур ду. Дуьненахь гучубовр бу, эхартахь гучубовр бу хьуна. АллахӀ кара дӀало. Ӏайшат, радияллаху Ӏанха, и цӀе кхоьллинчу хенахь пайхамар хӀусамнана ю-кх и, бинту ат-такъи. Ас-сиддикъату бинту сиддикъ. Бакълуьйчу дерг, бакълуьйчун йоӀ хилла йолу Ӏайша. Цхьа а бен бехк боцуш и цӀе цу кхоьллинчу хенахь. Кхунна хууш хӀума доцуш, дуьйцуш хилла и Мединат мел, цу хенахь ма хилла и мунафикъ нах. Нахана хӀуманаш дуьйцуш берш уьш мунафикъ нах ма бу. Уьш массо а заман чохь ма хилла нахана юкъа боьхалла яржийта лууш берш, нахана тӀекхуллуш берш, нахана, бусалба нахана юкъа цхьа боьхалла яржийта хазахеташ берш бац уьш, мунафикъ нах ма бу. Массо а заман чохь хилла: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا». Шаьш лууш берш бусалба нахана юкъа боьхалла яржийта. ТӀаккха хало тӀеэцча, хӀун дина цо? Цхьа а хӀума олуш ца, шен Делан доӀанаш йоьлла а йоьллуш Ӏаш хилла-кх и. ТӀаккха йолчу цхьа ансари зуда йогӀуш хилла бах, ансаршех цхьа йоӀ яа йогӀий, цхьа зуда. Шега цхьа а хьуна дан гӀо дац, делахь а хьо царна йоьлхур ю ша олий. Ӏайшата царна йоьлхур бах вахой. БӀаьргаш цӀий баллалц. ХӀун хилар цунах? Ӏайшата цу динара. Шен тӀера Ӏад Деле доӀанаш деш Ӏаш хилла-кх иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла суна хьо кхин Ӏайча доссийра. Иштта а бехк боцуш хьуна цхьаммо цхьа дина ахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла маца ца ваьккхинарг хьуна цӀанвар ву хьуна, и саг юьхьӀаьржа хӀоттар ву хьуна. АллахӀ кара дӀа вай хӀула сихло я, цхьа питанаш юкъе воьдий, дӀа олуш, схьа олуш, цунна дуьхьал олуш, аьлларг, ца аьлларг дов доккхий, цхьа хӀума холчу хӀума хӀуманаш леладо, оцо хӀума тадийр дац, цо галдаккхар бен хӀума ца до хьуна. Цхьаццаболу нах, и нах дӀабовзийта беза, вовзийта веза нахана, йовзийта еза нахана, хӀун ю, мила ву. Ахьа и хӀума дечу хенахь, ахьа и вац вовзийта верг, и яц йовзийта верг, хьо ву ахьа вовзийта верг, хьо ю ахьа йовзийта верг. Хьо нехан гӀалаташ гучудохуш валахь, хьо нехан, хьуна нехан сакхташ гучудохуш хьо валахь, хьо ялахь, хьо ву нахана уже гучуволуш верг. И вац. Цундела ма аьлла: «إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا». Фасикъ стаг шуна хабар дахьаш вагӀахь, сиха ма лолаш къобалдан. «أن تصيبوا قوما بجهالة». Цхьа а бехк боцучу нахана тӀекхуьссийта тӀекховда мега шуна шу. Ӏеламнаха хӀун боху, цо дуьйцуш долу хабар билгал а дале, бакъ дуй, даций аьлла, билгал а дале, фасикъ аьлла боху цо. Фасикъ нах бен ца леладо и нах, цо элар, вукхо элар, вукхо и дира, хьо лаьцна элар. «لا يدخل الجنة نمام». Мотт эр дерг лелош волу стаг ялсамани чу гӀур ма вац боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «لا يدخل الجنة». Цхьа фитанаш деш гина ю нах, цо хьох лаьцна элар, цо хьох лаьцна важа бахар бо. Уггар сийсаз нах бен деш хӀуманаш дац уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа кашиш долу тӀехь волчу хенахь. «إنهما ليعذبان», аьлла, каш Ӏазап деш ву, Ӏазап токхуш ву шуна и ши стаг. «وما يعذبان في كبير», аьлла. Доккха хӀума дацара хьуна цу шиммо лар ца динарг, хала хӀума дацара хьуна цу шиммо лар ца динарг. «أما أحدهما», цхьа, «فكان لا يستتر من البول، لا يستنزه من البول». Ша хьатӀакъовла дечу хенахь цӀано дика еш вацара. Цхьаболчара ма маьӀна дац, бехк меттиг лар ца йора цо, къайла ца волара аьлла. Мухадла, шолгӀа верг, «فكان يمشي بالنميمة», нахана юкъахь мотт эр дича деш лелаш вара иза. Хьан ца вуьту фитнаш ца дича? ЖожагӀате чохь ву ши я. АллахӀ Ӏалаш дойла вай нахана тӀекхоллар. И нахана тӀекхоллар, и мел дукха бухӀтан дар, гӀийбат дар. Ахь дерг дийцахь ма ду и доккха. Ахь доцург дийцахь бухӀтан, и кхин а доккха ма ду. Хьо цунна жира дууш ма ву, къематде ма ду, и къинтӀера ваьлча бен хьо ялсамани чу гӀур бу бакъ дац хьуна. Ахь цунна тахана и зе де, хьуна зе до моьттуш лахь, ахь цунна зе деш дац, ахь хьайна зе деш ду. Цо-м шен хьакъ хьоьгара хьаоьцур ду. Цхьа кӀезиг заман чохь цунна цӀе кхолла мега ахь тӀе. Амма эхартахь хьан дуьнен чохь а маца ваьлла хьо гуча а вер ву, гуча ца вала эхартахь жоп дала деза хьан, мел даккхий хӀуманаш ду хьан тӀе лоцуш дерш. АллахӀ лардойла вай. Велла стеган ял, Къуръан деш ял боху, дӀакхочур ца кхочур Ӏеламнехан къовсам болуш хаттарш ду-кх уьш. МазхӀабашкахь масийтта, велла Къуръан дешчул тӀаьхьа ял, мела олу, мела олу, ял олу. Иза дӀакхочий, дӀабала мегий аьлла, къовсам болуш ду-кх иза. МазхӀабашкахь. Баккхий Ӏелам-наха, имам Ахьмада и ца кхочу олуш хилла. Кхочу олуш хилла имам Ахьмада, имам ШафиӀис ца кхочу олуш хилла. ТӀаккха имам Нававис вай мазхӀабехь дукхачара иза ца кхочу аьлла даьлла ду. ТӀаккха иштта Ӏелам-наха цхьа къовсуш хьадогӀуш хӀуманаш ду-кх уьш, кхуьш. Кхочий, ца кхочий, пайда хуьлий, ца хуьлий бохуш. Баккхий Ӏелам-нах бу иза. Цундела, амма доӀа дича массара боху пайда хуьлу. ДоӀа дича. Цундела къуьш дерг а ца лелош, къуьш доцург лелачу гӀолехь дац. Ахьа велла стагана доӀа дича дӀакхочу а кхочу. ТӀера сагӀа хӀума еш дӀакхочу а кхочу. И хӀунда ца до вай? Дала ахь Къуръан деш, Къуръан доьший ахь, аса деш долу Къуръан дуьхьа, иштта дика Ӏамал дуьхьа гечде цунна аьлла, иштта дӀакхочу иза, пайда хуьлу хьуна цунах. Вайна цхьа муха хета, вай цхьа чӀогӀа кхераме ду моьттуш, моьттуш долу цхьа хаттарш кхераме ма дац. Хьал дуьйна Ӏеламнаха къийса-къийсина, дийца-дийцина дӀаделла долу хӀума, иза вайна хала хӀунда хета вайна? Вай жахӀил хилар ду шуна иза. Билггал дина, цхьацца дерг Ӏеламнаха барт болуш ду, цхьацца дерг къовсам болуш ду. Цхьацца дерг мазхӀабехь ду, цхьацца дерг мазхӀабехь догӀуш дац. Хала ма дац иза. Кхера хӀунда кхоьруш ду? Я доккха дина цунах цхьа паника хӀунда йоккхуш ю? لا نتعصب لأحد ولا نتعصب على أحد, олу Ӏеламнаха. Цхьа хӀуманна стагана тӀаьхьаваьлла, иза бен дац бохуш а ца лела вай. Я цхьа стагана дуьхьал мостагӀа ца лоцу вай, иза кхин и воцу, кхин цхьа мостагӀа воцуш санна. والله أعلم. الحق لا, тӀаккха шайх вай, الحق لا يحتاج إلى حماس. Хьо цхьа фанатет, бакъдерг дуй, а цхьа фанатичный, цхьа защищать дан доьшуш ма дац бакъдерг. Бакъдерг бакъ ма ду ахь, паника волуш, чуьра юьйлуш, и ахь боху къобал ца дича, цаьрца лата гӀерташ, довнаш дохуш. И ма да, бакъдерг ахь иза тӀом бан оьшуш дац, и ша бакъ ду иза. Хьайн паргӀат хила, хьан оьцучо хьан оьцури, ца оьцучо ца оьцури. БидӀат охӀла бу, уьш бу уьш. Церан шайн харцо тае ма еза церан. Уьш бу, цара дан деза, фанатет дан деза, довнаш дан деза, лета а беза, къаьхьа а дан деза. Амма бакъон охӀла бу, уьш ца беза. ПаргӀат ду кху. وما عليك إلا البلاغ. Пайхамар, хьуна дӀакхачийчхьана ваьлла хьо аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Шен луучо иман дуьллийла кхунга, шен луучо керстанал дойла. ХӀан, хӀара ду хьуна. Цо хьаэцча, хастам, ца эцча, хастам бу-кх АллахӀ. Хьо дӀакхаьчча, хьо хьайна тӀехь дерг кхочушдина, паргӀат хила, паргӀат. Ламаз деш куьг меже меттах яккхар. Ламаз деш, وقوموا لله قانتين. Ламаз деш кхин соцамгахь хила веза. Куьйгаш межаш дӀайсакхуьйсуш ма хӀу ламаз деш ву. Пайхамар ламаз деш, صلى الله عليه وسلم. Анас ву аьлла-кх, Сабит Бунаничо дийцина хьадис ду Бухари, Муслим чохь. قال: إني لا آلو أن أصلي بكم كما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا. Ас ледарло йийр яц шуна, шуна ламаз деш ас гойтур ду шуна, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тхуна хьалха а ваьлла, ламаз деш муха дора цо. فكان أنس, боху Сабит Бунани табиӀи волчу, فكان أنس يصنع شيئا أراكم لا تصنعونه, аьлла. Цу Анас ламаз дечу хенахь цо деш дерг аша ца дора иштта боху, цхьаммо ца дора аьлла. Муха дора цо ламаз? Шар, فإذا ركع, рукуӀе ваханчу хенахь. ركع, فإذا استقام, рукуӀе вахана хьалавеанчу хенахь. ДӀахӀуттур лаьттара иза. فقام منتصبا حتى يقول القائل قد نسي. Ла, рукуӀе вахана хьалавеанчу хенахь, сацамгахь хуьлура боху, вицвелла-кх иза. Вицвелла лаьтташ ву те ша мичахь ву аьлла, аьлла дагадаллалц. فإذا رفع من السجدة, сужуде хьалавеанчу хенахь, шолгӀа сужуд, шина сужуде къахьуьй, مكث حتى يقول القائل قد نسي. Сацам дуккха хиъна Ӏарид, ноьӀанаш деш. Хьожучо, я, вицвелла-кх аьллалц цо. فما صليت وراء إمام قط أخف من صلاة نبينا صلى الله عليه وسلم، وأتم، ولا أتم من صلاة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Цхьана имамин тӀехь дина ма вац ша, пайхамарна тӀехь санна, чӀогӀа атта ламаз дора цо, ма чӀогӀа кхочуш ламаз дора цо аьлла. Ламаз тӀехь паргӀат хила ма веза, хӀунда сиха луш ву? ПаргӀат. Зок хӀунда ечу? Оцу вавена, акха Ӏарбочо сиха ламаз дина, зок ечу ламаз динчу хенахь. فارجع، ارجع فصل فإنك لم تصل, юха хьан ламаз де, ахь ламаз ца дина хьуна аьлла. Цкъа, шозза, кхузза, иштта сиха динчул тӀаьхьа. فالذي بعثك بالحق, хьан дуй ма бу аса хьо ваийтина, бакъонца хьо ваийтина волчунца. ولا أحسن غيرها فعلمني. Суна и доцург кхин девза ма ца девза, суна Ӏамадехьа шена аьлча. Цо муха аьлла? Ахь рукуӀе вахча, فاطمئن راكعا. Хьалавеача, فاطمئن. Соцамгахь хилалахь, сужуде вахча соцамгахь хилалахь. ПаргӀат дан дезаш ду и ламаз. Оцу ламаз тӀехь садаӀа дезаш ду ахь. أرحنا بها يا بلال. Билал, къамат дай, ламаз дӀа а даьхки, паргӀат дагӀа вай, цунна царна олуш хила бац. Мича ву валла ламаз дитина? Мича яккхаш ву хьо? Кхин ахь яьккхина хан эрна ю. Цхьа а пайда бац цунах. Оцу ламаз тӀехь яьккхина хан ю хьуна къематдийнахь карорниг. والباقيات الصالحات. Шун карийриг ламаз, дика Ӏамалш ма ю. Духьа ши ракат дан йиш ю. Хьалха цхьа ламаз ши ракат, ши ламаз дан йиш ю. Кхо ламаз дан йиш ю. Диъ ламаз дан йиш, бархӀ ракат кхаччалц. Ламаз доькъуш муха дара иза? Диснехьа, дага ма деана дан дезаш ду-кх и, цхьа а хан яц цунна. من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها. Цхьаммо наб кхетта ламаз диснехь цунна, я дицделлехь цунна, дицвелла виснехь, дойла цо ламаз дага ма деана. Доькъуш деш ву со бохуш, хӀуманаш дийца ца оьшу. ДӀа а кхоьттахь ламаз дича. Керст махкахь, заявление язъян мегий бусалба стагана? Делахь ца язйича, хала хӀуманаш ду, и санна долу хаттаршна жоьпаш дала ца лаьа суна. Дакъа лечочунах лаьцна хӀума дуьйций жайнашкахь? ХӀинца сан коьрта чохь цхьа хӀума дан дац хьалха деана. ХӀинца ял, ца ял, хӀинца сан коьрта чохь дац. Делахь дац ца боху, суна дага ца догӀу, валлахӀу аӀлам. Можно ли говорить, обращаясь к людям: «Низкий поклон вам»? Считается ли это грехом? Ну, как минимум, не стоит этого делать, как минимум. ХӀунда аьлча поклон ян мегаш дац. ТӀаккха низкий поклон ю хьуна багахь аьлча, как минимум, дац, ма де иза, лардойла. Истихарат ламаз, Алла реза массарна хуьлда, истихарат ламаз муха дан? Истихарат ламаз, хьо муьлхха ламаз, суннат ламаз дан мегаш долу хан юй, хуьлийла маьлкӀажа ламаз динчул тӀаьхьа хьайн суннат дина къахь. Истихаратан шен ламаз дан а дац. Хьан муьлхха суннат ламаз дича, тӀехь деш долу дуӀа олуш ду истихарат. Масалан, пхьоь ламаз динчул тӀаьхьа суннат деш ву-кх хьо. Пхьоь ламаз динчул тӀаьхьа суннат дина, ши куьг хьаладахана дуӀа до-кх: «اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم». Нохчийн маттахь мегар: «Я АллахӀ, хьоьга доьху ас, хьуна шадерг хаа дела, хьан массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш дела. Ас со хӀара дан гӀерташ долу хӀума суна дуьненна а, эхартана а пайдехь хила далахь, атта дехьа суна. Оцу тӀера нисдехьа суна, атта дехьа суна. ХӀара суна дуьненна а, эхартахь а пайдехь хир дацахь, хӀара соьх дӀадерзаде, со кхунах дӀаверзаде, кхул диканиг нисде суна», аьлла дуӀа дой. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна нисдерг нисдийр ду кхунна, иншааллахӀ. Нафсица бороться дан жима атто хила агӀо бакъ бу, я АллахӀ, ма хала ду-кх суна де, массарна дона хала. И шен хала долу дела, и шен дегӀаца къа ца хьегна нехан коча ма воьду адам. Иблисо хьо нехан коча ма воьду, нах нисбан гӀерта хьо. Дукхачара деш ду иза. Шен дегӀаца къахьега хала ма дай, тӀаккха ваха а вуьйди, кхечун тӀехь къахьега волу, цунна тӀехь шариӀат дӀахӀоттаг волу, шена тӀехь хӀоттийна дац. ТӀаккха гӀийбат, бухӀтан, такфир, не такфир, дин чу хӀара чу кхуссар, ара кхуссар. Эй, хьо кӀелхьарваккха, хьо, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Эй, бусалба нах, шайн догӀмаш, шайн доьзал догӀмаш кӀелхьардахийша цӀарах. وقودها الناس والحجارة, цӀе ма ю и латийна тӀулгашах. Адамийн дакъешах латийна шуна цӀе. عليها ملائكة شداد غلاظ, маликаш ду цу тӀехӀиттийна, шога долуш, чӀогӀа долуш. Цундела вай догӀмаш тӀехь бала ма беза, Дела хьехо веза, доӀа дан деза, суннат ламаз дан деза, суннат марха кхаба деза, хӀун дегӀ тӀехь бала бан беза, и ду вайн карон дерг, и ду вайна къематдийнахь пайда бахьар дерг. Ван хьайн дегӀ дита-дита некъа коча вахча, хьан ийман, хьо Ӏибадат далур дац, хьан ийман лаьттар дац, хьан дахар, хьан беркат хир дац, кхин къинош юккъе чу гӀур ву хьо, бодане хир ду хьан дахар. Ала ладуьйла. Дела хьехор дац цо чӀогӀа атта хьуна. Ассалам, тахӀажжуд ламаз деш хӀумма деша дезий? Дера, тахӀажжуд ламаз дечу хенахь рукуӀашкахь, сужудашкахь доӀанаш деш дича, пайхамарс иштта деш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. РукуӀехь вахана, цигахь доӀа дан йиш ю. Пайхамарга деана долу доӀанаш дика ду цигахь. سبحان ربي العظيم, олахь, милиш сих ца луш, سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم, рукуӀе вахча. ТӀаккха سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة, пайхамар деана доӀанаш ду уьш. اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي. Ша доӀанаш хуьйцу, хуьйцу пайхамарга деанаш дац уьш. Уьш ца хаьа нохчийн маттахь дан мегар ду. ТӀаккха рукуӀера хьавоха. Цигахь سمع الله لمن حمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد كلنا لك العبد. Пайхамар дина доӀанаш ду. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Иштта хуьйцу, хуьйцу доӀанаш ду. Юха нохчийн маттахь дан мегар ду, тахӀажжуд суннат ламаз ма дуй. Сих ца ло. ТӀаккха милиш сужуде воьду. Цигахь сужудехь пайхамар деанаш хӀун ду? سبوح قدوس رب الملائكة والروح، سبحان ربي الأعلى، اللهم اغفر لي ذنبي كله. Хийца хуьйцу доӀанаш ду, хьан дагана синтем хир бу боху, ца хилла йиш яц цунах. Хьуна маьӀна ца хаьа, Ӏарб маттахь доӀа дахьа. Муххале а нохчийн маттахь дича кхин, Ӏарб маттахь дина хууш дерш ца хууш, нохчийн маттахь де ахь. Хьан дагана синтем хир бу, хьан дахар ирсе хир ду. Эс меттахь нохчийн маттахь деха, хьайн ийман деха. Хьайн Ӏибадат, хьан Ӏибадат марздий ала хьайна. Ийман хьан даг чохь чӀагӀдий ала. ЦӀалли цӀа тахӀажжуд дита ма дитий соьга ала. Милор доьхуш жоп лур дара ша. Милор гечдар доьхуш гечдийр дара ша. Милор къинхетаме сатесна къинхетам бийр бара ша бохуш ма ву АллахӀ Ӏазза ва Жалла цу хенахь. Цхьа ах сахьт хьала вац, хӀинца Ӏуьйламаз хьала дӀан волуьй, дӀаволу, тӀекхеча, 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 тӀекхетар ду. Аргунский, ахь делла хаттарна жоп дала ма делла ас. Жима хьехар дахьара боху, дагас шен ненах зудчу а хаьина туька хуьлар я кхидолу хӀума хуьлар иза. Шен зудчуьнга йига ца вахьара. Шен ненах кхоьруш харцдерг дуьйцу цо. Делахь ненах кхерча эхь дац, зудчух ца кхерчахьана. Абсолютно. Валар шайга ненах дех кхоьруш, зудчух ца кхоьруш. Бар, ма дика Ӏийдар ву, ма къонах кхоьруш бар вайн юкъахь. Цундела нана ларъеш, нана дог ца дода гӀаьш, цо и пуьч-пуьч балахь, иншалла, Аллах гечдийр ду цунна. Цхьана меттехь зуда чу гӀайна, туькнаш чу лела веза аьлла мичахь ду. Зуда чу а беш, букъ ваъ, цо ша хьуна чу яхьаш дика долуш ду хьуна иза. Цундела дена, нанна дуьхьал хӀума ала мегар дац. Уьш бакъ бацахь ма ала дуьхьал хӀума. Мел харц бала ма ала. Ну, аккурат хьикматца объяснить яхь, жал метта иштта нийса ца хуьлу, хӀара иштта дика хир дара. Дала иштта аьлла, пайхамара иштта аьлла. ЦӀаллиг цӀа мегар дац, дай-нанел деза окху дуьнен чохь кӀезгом деш ду. يا أيها الذين آمنوا اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. اعبدوا الله وبالوالدين إحسانا. Масит меттахь. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. АллахӀан Ӏибадат де, цуьнца накъост беш, дайца-нанца дика хила. Сразу ширк Ӏибадат, сразу дайца-нанца дика хила аьлла. ولا تقل لهما أف аьлла. Хьайн дайна-нанна уф ма алахь, хьо реза ца хилар ма гайталахь. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Къинхетаман тӀомаш букъ охьадахкалахь цу шинна. وإن جاهداك أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Со ширк де бахахь цара, тӀаккха ширк ма де суна. АллахӀана Ӏеса долу хӀума цара хьоьга де ца баьхча, кхидӀа долу хӀума шадерг хьадан дезаш ду-кх цара бохург. Хьехар хьуна догӀу. ДоӀа деш, бекхам бе аьлла, АллахӀан деха доӀа дан мега баха. Делахь, дика дерг хӀун ду, فاصبر صبرا جميلا. Хьан де собар, хаза долу собар. ДоӀа, и оккхул шен 10 шарахь шен ницкъ бича, харцо йича, пайхамар, вай имам Ахьмад. Царна доӀа ца доӀа аьлча. Ца до ша царна доӀа, доӀа аьлла, цу шен харцо кхоьллина нагахь шена бала бина, сингаттам бина барш бу вуй царна, доӀа ца до ша. ما صبر من دعا. Шен зулам болчун дуьхьал доӀа динарг вац, цо собар ца дина, дика ша собар ца дина. Дан йиш ю, дан йиш ю. Делахь ша кхоччуш ялла хьо еш вала эхартахь ца до хьайса. Хьакъ хьаэца йиш ю шарӀангахь. ШарӀо: «فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم». Хьуна цхьаммо зе дина, хьайн зе динарг дӀадекъа йиш ю хьан. «ومن صبر فهو خير للصابرين». Собар дича иза дика ду баха. Хьайн дӀадекъа йиш йолуш ша, хьан собар дича кхин а декъа ду. Хьуна цхьаммо зе дина, дӀадекъа йиш ю хьан, ницкъ а бу хьан. Хьан Делан дуьхьа ца дина кхин. Къематде массо а халкъ шу кхин араваккхар ву шу, хӀара сан дуьхьа ца доьгӀнарг ву шуна аьлла. Ойла е. «وبشر الصابرين». Кхаъ баккха собар динчаьрга. «إن الله مع الصابرين». АллахӀ баккъал собар динчаьрца ву ша. Собар дина волу стаг цӀаллиг цӀа юьхьӀаьржа ца хӀоьттина дуьненахь, я эхартахь хӀуттур вац. ШайтӀо хьуна васвасна дийр ду, хьо кхеравелла моттар ду, хьо атта хетар ду, и де, важа де, важа де. Делахь, Делан шен дуьхьа дина долу собар де дуй, цо цӀаллиг цӀа юьхьӀаьржа ца хӀоьттина. Собар дина стаг. «إن الله مع الصابرين». АллахӀ баккъала ша ву собар динчаьрца. «وبشر الصابرين». Кхаъ баккха собар динчаьрга бохуш хилча. والله تعالى أعلم. Так, хан яьлла, вай дӀадийша деза. Окху тӀехь тоба бу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الحديث معكم شيق والوقت ضيق. Валлахь, тхан шайхо. Шуьца деш долу къамел хазам